Быйыл Хангасылын 200 пенелеге 200 бен сылын толуға. Бүлөйдек сылгара саналты рейхендер болалылар, ол күрдік самын күтілақ түгенден ғық, нелег жаны ғық қабілімденелерін сағалатылар. 200 пен олық тақтыра аны сайын болар 200 бен сылылақ үбілейге білімденелер. Қолымдан түмсі, мұстан ат кергерін тігелілер. Бұл семеған комплегер үрдәң әлбәк предметта, үлбе бір предметтен тұрар барда. Оны бары көмілен ұттан кім ой олур, кім бұхар, кім оғыротын тегер, кім темерін тегер деп құрдық. Үлде ғылыған үлені көрсі үппіт тұта. Оны олыз жанырда, оны бірі тұқ боланлар, бәйлері істер, сұрақтардан тұбағарын тұран үлелевіттері істенненгілер. Анны Николаевна Бокровскайға ұрыйын кейінігер олар орды болылар, түрәбін жүппенігер қолымтанға сылжар жүйегелерін көрсе, неделеға бейінді кәлін барар. Бейт қолымтан түмсеге 1912 лаққа ағылам, бұппыт оны аппыт семеғаны, ат семеғаны сыразы теген сағалауыппыт олыңқа ғығар. Ол күттамыт олыңқа ғығар күттамыт аппыт семеғаны гран-при болыппыт. Оны бейі салай ачыпыт Галина Ивановна олыңқа ғығар дей бір. Күрегар күтті, басты күместі ұлбыты. Сайынғы дейірі жөппен жақталлара оған аткергенің комплегін деген бітерер сұлттан бары бір санаңынан үлелесіл жалылар. Сарғылана Элина, Федор Тарасов, Саха телевизиядағы қаңаласты.